Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Wer, ono kau bagaimana ya kabar? Udah seharian mendem di lumpur semen. Udah jadi patung siluman kali Ing. Wah kakak kakak. Jadi kepikiran gua. Kalau ada dia emosi mulu gua. Tapi kalau kagak ada dia ngangenin. Kagak ada bahan yang diledek. Tumben lu mikirin kauk. Jangan-jangan lu jangan ya Ing. Jangan-jangan apaan sih? Kagak jelas banget lu, Wer. Kayak hidup gua kagak jelas. Habis ah, tumben-tumbenan lu mikirin kauk. Kalau suka bilang aja Ing langsung. Kakak kakak. Buset dah, gua sop tuh bibir. Gua kesian aja Wer sama kauk. Gua ngerasa jahat banget sama kauk, Wer. Rasa kagak punya hati nurani gua. Eh buset, hati nurani Ing. Kalau begitu berarti lu sama Ing sama koruptor. Lah, sama apa, Wer? Sama-sama nggak punya hati nurani. Hati nurani, Wer, nurani. Gue sembelih tuh bibir. Lagian lu pakai segala mandi lumpur campur semen. Lu kira kau tumbal proyek? Habisnya biar dapat duit banyak, Wer. Zaman sekarang kan yang gila-gila, Wer, yang viral, terkenal dia. Yang punya bakat luar biasa mah kagak viral-viral, Wer. Contohnya kayak gue nih, punya bakat luar biasa dalam tipu menipu. Kagak viral-viral gua. Kali gitu diundang ke stasiun TV biar gue masuk TV. Itu mah bukan bakat Ing namanya, tapi bala. Bela apaan, Wer? Bakat gila. Wah kakak kakak. Bisa aja loh kaleng kerupuk. Terus kau bagaimana, Wer? Kayaknya ada yang terkauk-kauk nih. Bukan begitu, Wer. Begitu-begitu kan dia begono, Wer. Widih, tumben lu berdua akur banget. Udah kayak jam habis diservis. Kagak mandi lumpur lagi lu berdua. Kagak, Mang. Udah kagak minat gue mandi lumpur. Kagak berkah, Mang. Kagak berkah kenapa Ing? Habisnya nipu netizen mulu ngomongnya duitnya buat sedekah-sedekah. Padahal mah buat foya-foya. Jadi ngerasa bersalah dah gua sama deterjen. Eh buset, netizen Ing. Dikira mau nyuci kali. Lah, tumben otak lu lagi lempeng kayak jalan tol. Biasa lu doyan banget sama duit-duit haram Ing. Emang lu masih mandi lumpur, Mang? Masih dong Ing. Sekarang gua bukan mandi lumpur lagi Ing. Terus mandi apaan lu? Mandi lumpur Lapindo dong. Udah, Mang, stop mandi-mandi lumpur begitu. Sama aja kita mencontohkan anak-anak bangsa yang kagak bener, Mang. Ntar kalau anak-anak bangsa pada mandi lumpur semua, bagaimana? Capek emaknya nyuci baju lumpur mulu. So banget suci lu Ing. Kagak sadar kali emang lu yang mulain duluan mandi lumpur. Lagian lu pengenan banget, kagak boleh ngeliat orang megang duit banyak. Udah hijau aja mata lu. Habis ya, gua agak megang-megang duit Ing. Nyari kerjaan ya susah banget di negeri sendiri. Gua kan sebagai warga negara yang baik pengen merasakan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia juga Ing. Ngapa jadi demo sama gue lu, Mang? Sono demo no di depan gedung DPR no. Lagian bagaimana mau dapat kerjaan lu, Mang? Tiap hari kerjanya lu makan tidur doang sama Hongkong dia. Buset, lagi ngatain gua. Lu aja tiap hari nyelot mulu kerjaan lu. Dik-dikit depo, dik-dikit depo. Tetap aja kagak wede-wede. Ujung-ujungnya nipu dah. Ing, Ing, makan teh kebo lu Ing. Itu kan dulu, Mang. Emang sekarang kagak? Masih, tapi depis-depis aja. Depis apaan Ing? Depo tipis-tipis, Mang. Eh buset, baru tahu gua. Ngomong dua, kau kemana ini? Kagak ada bau-baunya dari tadi. Masih mandi lumpur dia. Betah amat. Itu kan, gue lagi kepikiran kau aja nih. Lah emang apa Ing? Tumben lu mikirin kau. Biasa berantem mulu lu, udah kayak Tom and Jerry. Iya, Mang, kemarin kan dia gue suruh lip mandi lumpur, campur semen. Abis itu gue tinggal sama doer. Makanya gue lagi kepikiran aja ini. Buset dah, tega banget lu Ing. Dia kan anak yatim Ing. Bisa-bisa kualat lu. Mau lu kena ajab akibat menganiaya anak yatim. Habisnya gue hilap, ngeliat duit 20 juta, Mang. Lu juga kalau ngeliat duit 20 juta hilap. Iya juga sih, udah pasti hilap gua. Kemarin juga Golden, gua tinggal lagi lab di lumpur hidup. Mamang sama ponakan sama aja, kagak ada yang bener. Diem lu Wer, mau gua pendem lu di liang lahat. Eh buset, ampun ampun. Terus gimana ono Ing? Si Kauk? Ya bisa jadi patung siluman dia. Kita selamatin dia ya, Mang. Lama-lama kesian juga gua sama Kauk. Tapi gua mau ke rumah Golden ini Ing. Mau ngapain lo ke rumah Mang Golden? Mau mandi lumpur lagi lah. Soalnya gua mau beli motor Ninja 12 tak ini Ing. Biar cewek-cewek pada jatuh cinta sama gua. Lo kan tahu gua udah lama menduda. Jadi gua butuh lubang kenikmatan Ing. Yailah, lubang kenikmatan mah gampang. Mendingan kita nyelamatin Kauk dulu, Mang. Biar berkah lo nolongin anak yatim. Kalau berhasil, ntar gua kasih dia lubang biaya. Eh buset, lubang bahaya. Bisa-bisa grepes burung gua. Tapi benar juga lo Ing. Kalau menolong anak yatim kan berkah ya. Yaudah, ayo kita tolongin Kauk dulu dah. Lo ngikut apa kagak, Wer? Ayo dah, gua ngikut. Kali aja gua dapet lobang kenikmatan juga. Lu mah kagak pantas, Wer, dapat lubang kenikmatan. Lu pantes ah lubang uler no. Eh buset, bisa keracunan John gua. Udah, yuk kita mulai misi penyelamatan kauk. Kemon, Ing. Lah, gas LPG, Ing. Ok, lu masih hidup, Ok? Jangan-jangan udah tinggal nama doang, Ing. Kagak lah, Mang. Kauk mah dipendem di coran sebulan juga kagak mati dia. Dia kan sebangsa siluman juga. Sama kayak lu ya, Ing. Siluman juga. Ing, tolong Ing, gue masih hidup, Ing. Tuh kan gue bilang juga apa, masih hidup kan? Ing, tolongin gue, Ing. Gue udah nggak tahan. Kagak tahan ngapa, Uk? Napas lu udah kagak kuat ya, Uk? Nggak tahan pengen berak, Ing. Eh buset, kata gua kagak tahan napas lu kali nyesek. Cepetan, Ing. Gue udah nggak tahan pengen berak ini. Tenang aja, Uk, gue bakal nolongin lu. Udah, Mang, cepetan hancurin semennya. Tenang aja lu, Ing. Kalau urusan ngancur-ngancurin, gua ahlinya. Lu tau nggak ngapa rumah tangganya Golden hancur? Lah emang apa, Mang? Gua yang ngancurin. Makanya urusan hancur menghancurkan, gua ahlinya. Ya udah tuh hancurin cepetan, keburu modar kau. Oke, siap. Buset dah, ngapa jadi bikin macan lu, Mang? Sorry, Ing. Jiwa-jiwa seni gua masih nempel. Udah cepetan hancurin lagi. Ya dialah, ngapain bikin monyet lu? Kagak sekalian bikin binyawak lu. Sorry, Ing. Gua kalau ngeliat kau keingetan monyet aja masa. Udah sini, Mang, gua aja yang ngancurin. Mana kagak becus lu. Nih, Wer. Buset, yang beneran dikit lah, Wer. Ngapa jadi bikin cewek lu? Begini nih kalau otak-otak Sugiono. Sorry, Ing, sorry. Soalnya gua kepikiran janda kontrakan aja, Ing. Jadi tanpa disadari, gua jadi bikin janda dah. Lah, cakep kagak, Wer, jandanya? Buset dah, Mang. Cakep banget lah. Malah semok banget lagi. Lah, boleh tuh, Wer. Antuk-antukin sama gua. Ya dialah, ngapa jadi ngomongin janda lu berdua? Janda kan selalu di depan, Ing. Udah ntar kita datengin, Wer, jandanya. Udah lama gua kagak bermain dengan janda. Eh, buset. Lu aja doyan banget janda. Udah sini gua aja yang ngancurin. Pada kagak becus lu. Makan doang banyak lu. Kerjanya pada kagak becus. Nih, lu liatin buatan gua nih. Ya adalah, Ing, Ing. Lagi ngatain gua lu. Lu aja kagak becus. Masa bikin sama ke janda? Gara-gara doer ini ngomongin janda, gue jadi kepikiran janda aja. Udah nih, jangan ada yang berisik nih. Gue fokus dulu ngancurin batunya. Alhamdulillah kagak jadi mati gua. Akhirnya bebas juga. Ok, sorry ya, gue kemarin ninggalin lu. Iya, Uk, sorry ya, Uk. Soalnya kemarin gua disusurin sama Toing. Ya udah gua maafin. Terus duitnya mana, Ing? Hasil mandi lumpur kemarin. Udah habis, Uk, buat jajan cewek oyo sama doer. Lah, gua nggak lu bagi, Ing. Mau lu gua laporin polisi? Janganlah, Uk, kita kan sahabat, Uk. Mana ada sahabat yang ninggalin sahabatnya ketika susah? Itu namanya bukan sahabat, Ing, tapi bajigur. Pokoknya gua kagak mau tahu. Lu harus mandi lumpur juga, Ing, sama doer. Ntar duitnya buat gua. Kalau kagak mau, gua laporin lu ke Komnas HAM Perlindungan Anak. Mampus dah lu, Ing. Kualat dah lu sama kau. Hei, ada apa ini ramai-ramai? Sebenarnya aku mendengar ada pembagian uang. Ajak-ajak aku lah, aku juga lagi butuh uang ini. Pas banget Bang Maung nyampe. Bang Maung, mau duit apa kagak, Bang? Bah, maulah aku. Soalnya aku lagi BU nih, butuh uang. Bang Maung, mau nggak mandi lumpur? Nah, ntar dapet duit banyak, Bang. Ah, mana ada mandi lumpur dapat uang banyak. Yang ada gatal-gatal badan aku. Ada lah, Bang. Kemarin aja Mang Tolai mandi lumpur dapat 10 juta. Ah, yang benar kau, Tolai. Bener dong, Bang. Sekarang kan lagi zamannya mandi lumpur, dapat duit jutaan, Bang. Wah, ya sudah aku mau. Tapi benar kan dapat uang 10 juta? Beneran, Bang. Pokoknya Abang pakai muka-muka kesian biar yang nonton pada ngasih gift. Makin kesian muka Abang, makin banyak yang ngasih gift, Bang. Makin banyak deh duitnya. Wah, benar juga kau. Ya sudah, ayo cepat kita lakukan mandi lumpur. Sudah gak sabar aku mempunyai uang puluhan juta. Oke, ayo kita mulai. 1, 2, 3. Mulai, Bang Maung. Oke guys, Perkenalkan, nama aku Maung. Bisa juga dipanggil Lai. Kalau mau lebih gampang, panggil saja sayang. Sekarang saya sedang mandi lumpur, guys. Ayo cepat kasih aku gift. Kasihani aku, guys. Aku ini orang termiskin di dunia, guys. Ayo guys, aku mohon. Ayo kasih aku gift, guys. Biar aku tidak miskin lagi. Ayolah, please. Hei, jangan bergerak. Saya menerima laporan dari warga kalau di sini ada yang melakukan pertambangan ilegal, yaitu mandi lumpur. Bukan kita, Pak, bukan. Tapi dia noh yang mandi lumpur noh. Ya Pak, tadi udah saya bilangin dia supaya jangan mandi lumpur. Eh, dia kagak mau dengerin. Oh, jadi begitu. Ya Pak, kalau mau tangkap, tangkap aja dia. Kita mau pulang dulu, Pak. Ayo dah teman-teman, kita pulang ke rumah kita masing-masing. Loh, ada apa ini, Pak? Kamu sudah jadi tersangka kasus mandi lumpur yang tidak mendidik anak-anak bangsa. Cepat naik. Kalau enggak, saya yang mandi lumpur. Eh, maksud saya, kalau tidak naik, saya dar der dor kamu. Iya, Pak. Kenapa aku ditangkap, Pak? Aku tidak tahu apa-apa. Jangan tangkap aku, Pak. Aku belum membahagiakan orang tuaku. Sudah, jelaskan saja di kantor. Alamak, sialan kau, Toing. Aku terjebak. Awas kau, Toing, kupecahkan biji kau nanti.